Ekali na atandĩthya ma soko wa Katũlye, ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmeenda silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩmakĩe kyoo sokonĩ ũsu nĩ kana maeke kũthĩnĩka nĩ kyoo kya kũtũmĩa yĩla me sokonĩ. Amwe ma ene nthĩ maineena na kameme kaa nĩmaweta malasimĩkaa kwĩtethesya kĩthekanĩ yĩla me sokonĩ ũũ, yĩla mavatwa maitũmĩa syoo sya ene maplot sokonĩ ũsu. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ, nũvikie Masonga na atũmbanĩsya ĩ livoti. Ene nthĩ, atandĩthya ma soko vamwe na soko mũtũi menene nĩmaweta nĩmanyamaa mũno kĩla ĩvinda mavika sokonĩ ũũ kumana na ũkosekanu wa kyoo kya kũtũmĩa kumana na silikalĩ ya kaunti kwĩtha ĩtaaka kyoo sokonĩ ũũ. Nĩ na hoteli vaa sokonĩ ũũ wa Katũlye, na yu mwene vaa twĩthaa na kyoo ũkethĩa yu customer mooka, etha nũkwenda kwĩtethya nũkũngũlya ethi kwĩtethesya va. Nĩkĩ tũmwathĩĩe o kyoo kya mwene, ngathi ngavoya ũvungũo, akathi aketethya. Kwoou vaa twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kyoo. Wĩthĩaa ĩla mũndũ either maybe wakwatwa nĩ vata, wĩthĩaa no aendie o kyoonĩ syĩ o vaa, lakini syakĩtwe na ndaka, ũkethĩa ona mũndũ e nthĩnĩ no weneke. Kwoou asu nĩ maũmũ ala twĩthaa namo ma ĩla twoka sokonĩ ũyũ. Kwoou tũkũlya, nenda nĩtũtonya kwakĩwa kyoo, ũkethĩa nĩtũtonya ũkwata vandũ va kwĩtethesya. Amwe ma ene nthĩ maiweta kana malasimĩkaa kwĩtethesya kĩthekanĩ kĩla ĩvinda makosa vandũ va kwĩtethya kana mavatwa syoo sya ene ila syĩ sokonĩ ũũ, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo mũnene kwa ũima woo wa mĩĩ na mawĩthyũlũlũko. Kuma ĩla navingũie viasala vuvu, nĩnĩĩvaa kanzũ kĩla mwaka, na suo no ũmwe ndyaaona soko ũsu wĩtutwa. Na nĩnonaa nathi masokonĩ ala angĩ, soko wĩtutwa, ngethĩa andũ vuku mena tũmii mekĩte gloves na mindo na makoti maithesya soko. Lakini ũsu ũũ witũ ndũtutawa ona ndwĩ kyoo. Yu ũmũnthĩ mũndũ akwatĩka nĩ vata, no twĩvĩlanilye kũu makuthunĩ, kana ũkavoye mwene kyoo, kana ũthi ũthĩe kyoo kĩ kĩvinge, na ĩla wathi mwene wa kũvatwa ũvungũo, nũkwĩvĩlĩla vu kyoonĩ ũyenda na ũtekwenda na mwĩkwatya makoani na mwene kyoo, nũndũ soko ndwĩngwa kyoo, na still i mbesa sya kanzũ no tũkũĩva. Yu tĩmanyaa vata wa kanzũ nĩ mwaũ ĩla twaĩva mbesa, tĩmanyaa ĩla tweetya twĩthaa tũĩva koti wĩva, kana ĩ kanzũ ĩtũsũlĩkĩlaa ata ĩla mooka matwĩa tũmanenge mbesa wa koti. Ũ koti umaw'a katika nĩ yĩva kana wĩva ala meku ĩũlũ. Yu kĩu nĩkĩtũsaanĩasya. Nĩ kumana na kĩ vala menda mũvĩa wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko vamwe na ũla wa itheka kauntinĩ ya Makueni kũvanĩa na kũmakĩa kyoo sokonĩ ũũ, nĩ kana kũmetana kumana na thĩna ũla ũendee kũmakũnũĩa metho. Nĩtũthĩnaa mũno nĩ kyoo, nĩkwĩthĩa ithyĩ ta aka tũthĩnĩkaa mũno nũndũ syoo ila syĩ kw'o nĩ sya ene, na no nginya ũvoye ũvungũo ene, ona ene ma ii syoo amwe matĩthaa ũkuvĩnĩ. Kwoou nĩtũthĩnĩkaa mũno sana sana aka, nĩkwĩtha mũndũ mũka ena vata na aka me mavata maingĩ ma kũtũmĩka kyoonĩ, na nĩtũthĩnaa mũno ĩla twĩ vaa sokonĩ ũũ. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa twakĩwe kyoo soko, nĩ kenda wĩthĩe mathĩna amwe ithyĩ ta aka nĩtwaeka kũthĩna. Atĩaa mathĩna maingĩ nũndũ syoo nĩ sya ene ila syĩ vo, na ndũtw'ĩka nũthi kyoonĩ novoyie mwene mbungũo na mũkethĩwa mũtakwatĩanĩa, ve vinya kwĩsa kũũtethya, ũkethĩa no wathĩnĩka mũno. Kwoou tũkatetheew'a tũkakĩwa kya public, wĩthĩa no ũseo. Mũtongoi TV kuma Katũlye, Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.